Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Ҫулталӑк вӗҫленсе пынӑ май влаҫ республикӑра социаллӑ программӑсем еплерех пурнӑҫланнине пӗтӗмлетет. Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӑлӑх ачасем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем, вӗсен пурте пурӑнмалли ҫурт-йӗре тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса илмешкӗн ирӗк пур. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра социаллӑ программӑсем йӗркеллех пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Кӑҫал кӑна 757 ветеран хваттерлӗ пулнӑ тата виҫҫӗшӗ документсем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара ку таранччен вӑрҫа хутшӑннӑ 1000 ытла ватӑ хӑйӗн пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесене те ҫурт-йӗрпе май килнӗ таран тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та тумхахсем те ҫук мар. Калӑпӑр, Вӑрнар районӗнче тӑлӑх ачасем шантарнӑ хваттерсемсӗр юлнӑ пӗтӗмпех подрядчик айӑпӗпе. Тата хайхискер панкрута тухнӑ та шыраса илме те ҫук халӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унашкал пӳтсӗрсемпе вирлӗрех кӗрешмеллине аса илтерчӗ. Суд урлӑ та, аукционсем ирттернӗ чухне те унашкаллисемпе сых пулмалла. Канашлура ҫитес кӗҫнерникун Шупашкарта ирттерме палӑртнӑ пахалӑх кунне халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери форума мӗнлерех хатӗрлени ҫинчен экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин каласа пачӗ. Унӑн ӗҫне ют ҫӗршыв делегацийӗсем те чылайӑн хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ кунлӑх форумра теори ыйтӑвӗсене тишкернисӗр пуҫне Чӑваш Ен предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре пурӑнакансем грипран упранмалли прививкӑсем тума васкамаҫҫӗ. Чирлекенсен йышӗ те хальлӗхе пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан икӗ хут сахалрах. Анчах республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви январь-февраль уйӑхӗсенче ҫак чир-чӗр вӑй илме пултарасса асӑрхаттарать. Ҫавӑнпа тӑхтаса тӑмасӑр прививка тума сӗнеҫҫӗ. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе видеоҫыхӑну вӑхӑтӗнче калаҫрӗ. Наци календарӗпе килӗшӳллӗн республикӑна 260 000 вакцина дозипе тивӗҫтернӗ. Ачасен 94 проценчӗ чир-чӗртен упранас тӗллевпе прививка тутарнӑ. Аслисем вара васкамаҫҫӗ, ун пеккисем 45 пин ҫынна яхӑн. Ку прививка тӑрмаллисен йышӗнчен икӗ хут сахалрах. Республикӑра мӗн пурӗ 21 процент ҫынна чир-чӗртен упранма пулӑшмалла. Хальлӗхе хӑй ирӗкӗпе пулӑшу ыйтнисем 11 процент ытларах. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр гриппа 220 пин ҫын нушаланнӑ. Ытларах хула ҫыннисем, ялтисем ун пекех аптраман. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн пуҫлӑхӗ Надежда Луговская Пӑрачкав, Куславкка, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче ҫак кӑтартусем питӗ япӑх пулнине каларӗ. Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ районӗсенче вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем прививка тумасӑр юлнине палӑртрӗ. Республика ертӳҫи район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсенчен сӑлтавне ыйтсан вакцина вӑхӑтра ҫитейменнине пӗлтерчӗҫ. Ку чӑнах та ҫапла иккенне сывлӑх сыхлав министрӗ те ҫирӗплетрӗ. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен тата алкоголь продукцине сутма юраман суту-илӳ вырӑнӗсене палӑртасси пирки каларӗ. Элӗк, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче нормативлӑ актсене улшӑнусем кӗртменни пирки асӑрхаттарчӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ те ку енӗпе ӗҫлесе ҫитереймен. Анчах хула, район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ҫак шӑйрӑксене ҫулталӑк вӗҫӗччен якатма сӑмах пачӗҫ. Вӗсен схемӑсене палӑртса вырӑнти хӑйтытӑмлӑх сайтне вырнаҫтармалла. Ҫак ӗҫе вара экономика министерстви тӗпӗ-йӗрӗпе тӗрӗслет. Республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пӗр хӗрарӑма йышӑннӑ пирки аса илчӗ. Вӑл ун чухне хӗрлисерен алкоголь продукцине сутакан кану вырӑнӗсем пирки каланӑ, адрессене палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин ҫав икӗ учрежденин лицензине туртса илнине пӗлтерчӗ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика. Паян Раҫҫей никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн, Евросоюзӑн ҫамрӑк журналисчӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашас тӗллевпе Патшалӑх Канашӗн ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ ют ҫӗршыв журналисчӗсем культурӑсен диалогӗ медиафорум тӗллевӗсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫей регионӗсемпе унти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ. Пирӗн республикӑна килсе ҫитнӗ калем ӑстисене ытларах ялти пурнӑҫ, чӑваш культурине, чӗлхине упраса хӑварас енпе мӗнле ӗҫсем туса ирттерни кӑсӑклантарчӗ. Халӗ вӗт эпир пурте хамӑра кура хамӑр тӗллӗн пурӑнатпӑр. Ӗлӗк пӗрле пурӑнса вӗсене пурне те халь шухӑшлаттарать, мӗнле Чӑваш Республики, ҫавӑн пек нациллӗ республики мӗнле пур. пурӑнни. Вӗсене шухӑшлаттарать, мӗнле пирӗн чӗлхе, мӗнле культура аталанса пыни. Ҫавӑнпа та Белоруссине илсен, Украинӑна илсен, вӗсен ял хуҫалӑхӗ питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ интересно пирӗн Чӑваш Республикинче ялсем мӗнле аталанса пыни. Пирӗн патӑрта ҫулсем, газсем пулни, вот, ӗҫ вырӑнӗсем пулни, мӗнле ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса пани. Вот питӗ вӗсене интереслентерет. Никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн Евросоюзӑн ҫамрӑк журналисчӗсем чи малтанах Мускава ҫитсе курнӑ. Ҫула май Чӑваш Ене те кӗрсе пӑхас тенӗ. Ыран хаҫат-журналпа радио-телевидени ӑстисем Тутар Республикин пурнӑҫӗпе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче ҫӗршывра Аннесен кунне паллӑ турӗҫ. Раҫҫейре ӑна 1998 ҫултанпа ноябрь уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче уявлаҫҫӗ. Этемлӗхе ҫут тӗнче парнелекенсене халалланӑ мероприяти Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче те иртрӗ. Ҫын пурнӑҫӗнче анне чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Хӗрарӑмсен пысӑк тивӗҫне хаклама, чыслама ятарлӑ кун палӑртнӑ. Уяв хальлӗхе ҫамрӑк пулин те пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупрӗ темелле. Ҫак кунсенче ҫӗршыври кашни кӗтесрех концертсем, тӗлпулусем иртрӗҫ. Ҫанталӑкӗ ӑшах мар пулсан та уяв кашнин чун-чӗрине ҫепӗҫ туйӑм парнелерӗ. Чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлани, чуна хумхантаракан юрӑ янӑрани, унӑн сӑнарне пур енлӗн ҫутатса пани чуна уҫрӗ, шухӑша ячӗ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче иртнӗ уяв анне пӗлтерӗшне яр-уҫҫӑн уҫса пачӗ. Вӑл савӑнӑҫа та, хуйха-суйха та пӗрле пайлакан, йывӑрлӑхра яланах пулӑшма тӑрӑшакан ҫын пулнине ӑнланса илме май пачӗ. Ҫут тӗнче парнелекенсене уявра кӑна мар, кашни кун хисеплемеллине анне сӑнарне калӑплакан Наталья Алимовӑпа Надежда Васильева тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Уяв сценарине Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ, халӗ Салют культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Роза Геннадьевна Алимова паллӑ хореограф хатӗрленӗ. Ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелес тесе ҫур ҫул вӑй хунӑ вӑл. Тӑрӑшни сая кайман. Залра ларакансем тӗлӗнмелле философилле хайлавпа паллашрӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен пысӑках мар пьесӑсем уйрӑмах пурне те тыткӑнларӗҫ. Режиссер пултарулӑх ансамблӗсене те йыхравланӑ. Вӗсен йышӗнче «Савӑнӑҫ», «Пилеш», «Савӑк кӑмӑл» ушкӑнсем пулчӗҫ. Алиса Чайникова юрӑҫ та залра ларакан аннесене саламларӗ, хаваслӑ юрӑ шӑрантарчӗ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Пӗтӗм тӗнчери ача кунне халалласа шӑматкун Шупашкарта ыркӑмӑллӑх акци иртрӗ. Паллӑ ҫынсем саппун ҫакса хулари пӗр ресторан касси умне тӑчӗҫ. Чӑваш наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те ырӑ кӑмӑллӑ пуҫарӑва хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта ҫавнашкал акци вуннӑмӗш хут иртрӗ. Хулари паллӑ ҫынсем, журналистсем, спортсменсем тата артистсем нушаллӑ ачасене пулӑшмашкӑн ҫапла майпа укҫа пухрӗҫ. Кӑҫал ачасем пулӑшу фончӗн пухмачне «Цветик-семицветик» кӗнеке сутса тултарма тӑрӑшрӗҫ. Кунта апатланма килекенсенчен нумайӑшӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртессе пӗлмен те иккен, ҫапах та килпетлӗ ҫак ӗҫе кӑмӑлпах хутшӑнчӗҫ. Ҫавнашкал акцие Раҫҫейри 300 ытла ресторанта ирттернӗ. Ӑшаланӑ ҫӗрулми тата кӗнеке сутса тунӑ укҫана сусӑр ачасем валли Сочире ҫӗклеме палӑртнӑ выляв комплексне куҫараҫҫӗ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнать. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут. Ҫак ресторан ҫулсеренех хулари ача сачӗсемпе шкулсене пулӑшмашкӑн укҫа-тенкӗ куҫармашкӑн тӑрӑшать. Игорь Поручков, Александр Петров, Республика. Халӗ культура хыпарӗсем патне куҫар. Театра ман пекех юратӑр. Ҫакӑншӑн вӑл сире тав тӑвӗ. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина хӑйпе пӗрле ӗҫлекен ҫамрӑксене ҫакӑн пек сӗнӳ парать. Тӑван сцена ҫинче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ вӑл. Эх, чӗкеҫ, чӗкеҫ, пӗчӗкҫеҫӗ хура чӗкеҫ, пӗчӗкҫеҫӗ чун. Эпӗ хам та тахҫан пӗчӗкҫеҫӗ хура чӗкеҫчӗ. Атте-анне кил-ҫурчӗ пӗчӗкҫеҫӗ кӑначчӗ, анчах калама ҫук хӑтлӑччӗ. 66 ҫул сцена ҫинче ҫӗр-ҫӗр тӗрлӗ сӑнарпа куракансене савӑнтарать вӑл. Чӑваш сӑмахне, юрри-кӗввине тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне ҫитерет. Халь вӗсем пурте юратнӑ актрисӑна юбилейпе саламлама хатӗр. Уява стадионта ирттернӗ пулсан та пурте кӗрсе пӗтейместчӗҫ, палӑртаҫҫӗ сцена ҫине тухакансем. Вера Кузьминична наци театрӗн искусствинче сумлӑ вырӑн йышӑнать. Хӑйӗн ӗҫӗнче пултарулӑхӗпе ҫамрӑк ӑрӑва парса. нумай-нумай артист тума пултарчӗ. Вӗсем паянхи куна ҫак драма театрӗнче пире яланах савӑнтараҫҫӗ. Ытти тӗрлӗ тӗслӗ регионсене кайса чӑваш халӑх мухтавне, пуянлӑхне, культурине кӑтартаҫҫӗ. Хисеплӗ ятсем, халӑх юратӑвӗ, тӗрлӗ наградӑсемпе конкурссенчи ҫӗнтерӳсем пулнине пӑхмасӑр хӑйне халӑхран уйӑрмасть Вера Кузьминична. Унӑн тӗп пахалӑхне, ӗҫченлӗхе те витӗм кӳмеҫҫӗ вӗсем. Пултаруллӑ артистсем нумай. Анчах пӗтӗм чунӗпе, хавалӗпе, чӗрипе, кашни юн тымарӗ таппипе хӑйӗн халӑхне юратакан, хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратакан артистсем йышлӑ мар пуль тетӗп. Вера Кузьминана юбилейпе ӗҫтешӗсем, правительство членӗсем, куракансем ҫеҫ мар, спектакльсенчи сӑнарсем те саламларӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗн актерӗсем акӑ Уильям Шекспир сӑмахӗсемпе чысларӗҫ. Пьесӑри пек йӑпӑлтатни пулмарӗ ку. Кашни йӗрке чунтан тухрӗ. Этем туйӑмӗсем, кӳрен савӑнӑҫсем мана пӗри те кирлӗ мар. Сире юратнипе кӑна телейлӗ эпӗ. Тавах. Вера Кузьмина вылянӑ кашни сӑнар куракан асӗнче юлать, ку ҫеҫ те мар. Вӑл калани сӑмах ҫаврӑнӑшне куҫать. Вот кинозавр! Кинозавр! Кам вара вӑл тата? Кинозавр тесе сан пек пурнӑҫран юлнӑ ҫынна калаҫҫӗ. Сывлӑх, вӑй-хӑват тата ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӑнарсем. СССР халӑх артистки ҫакӑн пирки ӗмӗтленет. Чӑваш халӑхӗ ҫакна сунать те. Юратнӑ чӑваш халӑхӗ. Пурне те сире ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, телей сунатӑп. Ҫут хӗвел сире яланах ӑшӑтса тӑтӑр, ҫӗр-аннемӗр сире яланах вӑй патӑр. Лайӑх килӗштерсе пурӑнӑр. Пурнӑҫ пӗрре кӑна килет. Пӗр-пӗринпе ан харкашӑр, лайӑх пурӑнӑр. Телей сунатӑп сире, тавах сире, театра юратнӑшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Александр Петров. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери Максим Михайлов ячӗллӗ 23-мӗш опера фестивалӗ пырать. Хальхинче ӑна Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Программӑна ун оперисенчен йӗркеленӗ те. Опера фестивалӗ тӑвӑллӑн алӑ ҫупнинчен пуҫланчӗ. Ҫапла майпа куракансем артистсене, сцена ӑстисене, меценатсене тата оперӑна килӗштерекенсене тав турӗҫ. Вӗсем пулман-тӑк, ҫак уяв та пулас ҫукчӗ. 23-мӗш фестиваль премьерӑпа уҫӑлчӗ. Хальхинче Аттала спектакле драма режиссерӗ Владимир Красотин лартнӑ. Программӑна ҫавӑн пекех Джузеппе Вердин «Аида», «Травиата», «Риголетто» оперисене кӗртнӗ. Уяв йӑлана кӗнӗ йӗркепе гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта чӑваш сценин ӑстисемсӗр пуҫне Мускаври пысӑк театр артисчӗсем, Китайран тата Монголирен хӑнасем килме палӑртнӑ. Чун хавалӗпе ҫеҫ мар, кӗлеткипе те патвар хӗрсем канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе хӗрарӑмсем хушшинче Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗпе калӑпӑшлӑ тупӑшу Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пулчӗ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри 30 регионтан 130 спортсмен килнӗ. Кашниншӗнех тупӑшу питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӑшӗ-пӗрне кубок 2016 ҫулхи Олимпиадӑна лекме ҫул уҫса парӗ. Ҫакӑн йышши ӑмӑртӑва Чӑваш Енре ирттерни те ахальтен мар. Ҫак ӑмӑртӑва чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республикинче кӗрешекен хӗрсене пула ирттереҫҫӗ. Вӗсем паянхи кун тӗрлӗ тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Нумай чӑваш хӗрӗсем юлашки вунӑ ҫул хушшинче Россия командинче шутланса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ соревнованисем ҫӗнтерсе илеҫҫӗ. Пурӗ ҫичӗ виҫе категорийӗнче медальсем выляттарчӗҫ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ Олимп виҫи шутланать. 48 килограмлӑ хӗрсен тупӑшӑвне куракансем уйрӑмах тимлӗ сӑнарӗҫ. Алина Морева паян Брянск облаҫӗнче пурӑнать. Канаш районӗнчи Шӑхасанта ҫуралса ӳснӗ хӗршӗн кашниех пӑшӑрханчӗ. Алина шанӑҫа тӳрре кӑларчӗ, пӗрремӗш пулчӗ. Тепӗр икӗ чӑваш хӗрӗн Екатерина Вьюновӑпа Анна Максимован бронза. Вӗсем Мускав чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксем халӗ спортпа заниматься тума пӑрахнӑ. А кунта курса хӑйсен куҫӗпе, конечно, вӗсен желание. чӗрине килет. Йӗркелӳҫӗсем ӑмӑртӑва пысӑк шайра ирттернине палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр, хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Шухмурадов ҫитес ҫул Раҫҫей чемпионатне Шупашкарта ирттерессине пӑхса тухма ыйтрӗ. Пирӗн чӑваш пуҫлӑхӗпе Юрий Шахмурадов калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗтӗм спортсменсене хатӗрлемелли центр уҫас пирки Чӑваш Республикинче. Сахал республикӑра пур школа Олимпийского резерва ятлӑ шкул. Хӑҫта ачасем тӑваттӑмӗш класран вара заниматься тӑваҫ вольный борьбапа ирӗклӗ майпа кӗрешессипе. Вот ҫав шкулта ҫав шкула пӑхса тухса тата санатори Волжанкӑра эпир пултӑмӑр тоже пӑхса ҫӳрерӗмӗр. Ҫав санаторине использовать туса унта спортзал тӑвас пирки тоже плансем пирӗн пур. Ҫав центра Чӑваш Енте уҫма май пур тесе шутларӑмӑр. Ҫакӑ йӑлтах спортсменсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама пулӑшӗ. Ахаль ҫынсене те сывлӑхне ҫирӗплетме илӗртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫӗнелнӗ Лада Приора тинех халӑх патне ҫитрӗ. Илемлӗрех те илӗртӳллӗрех вӑл халӗ. Тата, паллах, пахарах. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Нумаях пулмасть темиҫе ҫул каялла Раҫҫей вуннӑмӗш моделӗн платформи ҫинче ӑсталанӑ ҫӗнӗ Приора модельне пахаларӗ. Паллах, ырлаканӗ те, кӗвӗҫекенӗ те вӑл вӑхӑтра сахал мар тупӑннӑ. Анчах АвтоВАЗ шӑпӑрланӗ ҫӗршыв рынокӗнче хӑйӗн ҫинчен хӑюллӑн пӗлтерчӗ. Ӑна ҫамрӑксем те, аслисем те хаваспах туянаҫҫӗ. Апла пулин те Раҫҫейри чи пысӑк автомобиль кӑларакан предприяти пӗр ҫитӗнӳпе чарӑнмасть. Халӑх умне вӗр-ҫӗнӗ, ҫӗнетнӗ иккӗмӗш Приора кӑларчӗ. Ҫав ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвелтухӑҫ урамӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар Лада автосалонӗнче чӑн-чӑн пысӑк концерт программи йӗркеленчӗ. Пять, четыре, три, два, один! Шупашкар Лада автосалонӗ моделе республикӑра пурӑнакансене пӗрремӗш кӑтартаканӗ, сутма пуҫлаканӗ пулчӗ. Уяв кун приорӑна кашни куҫа-куҫӑн курма, ун ҫинче ярӑнса пӑхма пултарчӗ. Ку машина Калининӑран лайӑхрах. Мана килӗшрӗ ку машина. Мӗненчен, мӗн куртрӗ? Ну, пӗренчен моторӗ те лайӑх, и внутренний шалти мӗнесем, обшивкисене тунисем лайӑх. Калининӑран ку вӑйлӑрах машин пек килӗшет мана. Хӑвӑрне сутса куна илес шухӑш. Хамӑрне сутсан, может, кунах илме тӑрӑшам. Паллах, техника таврашӗнче чухламанни автомобиль пӗртте ҫӗнелмен теме пултарӗ. Тимлӗрех сӑнасан вара ҫӗнӗлӗхсем сахал мар. Рестайлинг тунӑ май вӑл илӗртӳллӗ курӑнать. Малти тата хыҫалти бамперсене урӑхлатнӑран тата каҫхи ҫутӑсене улӑштарнӑран кузов малтанхинчен чаплӑрах. Внешний видпа пӑхсан ҫӗнӗ Калина Приора задний бампер урӑхӗнче хитререх, лайӑхрах туса кӑларнӑ. Шал енчен пӑхсан приборӑн комбинаци приборӗсем, панель приборӗсем улшӑнчӗҫ. Алӑксен обивки ҫӗнӗленсе тухнӑ, подлокотниксем улшӑннӑ. Двигатель пӑхсан двигатель, ҫын двигатель лартаҫҫӗ. Более-менее оборотистый пулать ӗнтӗ. Малтанхинчен хӑвӑртрах, динамичный и ҫемҫерех ӗҫлет. Вӑл где-то 160 лошадиный сила пулать. Машинӑна ҫӗнетнӗ май унӑн хакӗ палӑрмалла ӳсмен. Конструкци енчен, техника пайӗнчен улшӑнусем вара сахал мар. Салонта малтанхи пек водитель валли вырнаҫтарнӑ хӑрушсӑрлӑх минтерӗсемсӗр пуҫне вӗсене пассажирсем валли те ларкӑчсем ӗҫне кӗртнӗ. Чи хаклӑ комплектацире мультимеди тытӑмне, круиз-контроль тата ESP системине вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне ГЛОНАСС тата GPS навигаторӗ пулӗ. Кун пек модификацире седан 441 пин те 300 тенкӗ, хэтчбек 446 пин те 100 тенкӗ тӑрӗ. Ҫулталӑк вӗҫне АвтоВАЗ ҫӗнетнӗ 25 пин приора кӑларма планланӑ.